Lamsogo Swrangchatini Kokborok koktwma, ang norok logi tongo Animesh Debbarma. Tinini Kokborok koktwma wngkha. Bonde Tripura mungwi kaisa educational hai khe rwng swrwngnai TV channel hasteni montri okra tei rwng montri manjakmani bisingtwi thangnai 12ni May salmari 2021 bisio phiyokmani. Bonde Tripura mungwi kaisa educational hai khe rwng swrwngjaknai TV channel hasteni montri okra tei rwng montri manjakmani bisingtwi thangnai 12ni May salmari 2021 bisio phiyokjakmani. O channel o rwngno twi simi panda phunukjaknai. Kwrasalo hasteni rwng montri Ratanlal Nath ni yakrumwi Bubagrakhor Agartala ni Kunjobano tongma SCERT complex habanogo kwtal khe koktwma phunukjakma phiyogwi rijakha. Pandao kok sana thangwi rwng montri sakha, swkango hasteni rwng swrwngnairok channel ni bisingtwi talk show ni bisingtwi phwrwngjakmani, abo tabuk koktwmani bisingtwi wngsinai. Omo hai se bar hakotorni kaisa haste phano kwrwi Tripura o no puila omo hai khe luajimung naharjakha. আজকে 8-9 মাস অতিক্রান্ত, এখন আমরা শুরু করতে যাচ্ছি সংবাদ পরিবেশন, শিক্ষামূলক সংবাদ পরিবেশন। অর্থাৎ আমরা শিক্ষাক্ষেত্রে, আপনারা জানেন, এই চ্যানেল যদি কোথাও থেকে থাকে ভারতবর্ষে, আমি জানি না, যতটুকু খবর নিয়েছি, কোনো রাজ্য সরকার, সরকারি উদ্যোগে কোনো দপ্তর, শিক্ষা দপ্তর, তার ব্যক্তিগত চ্যানেল, শিক্ষা দপ্তরের চ্যানেল কোথাও ভারতবর্ষে নেই। উত্তর পূর্বাঞ্চল তো দূরের কথা। আমরা সেই চ্যানেল শুরু করেছি এবং আজকে থেকে শুরু হবে সংবাদ পরিবেশন, শিক্ষামূলক সংবাদ পরিবেশন, যাতে আমাদের ছাত্রছাত্রীদের কাছে, অভিভাবক অভিভাবিকাদের কাছে, শিক্ষক শিক্ষিকার কাছে এবং শিক্ষাপ্রেমী মানুষের কাছে যাতে এগুলো পৌঁছতে পারে, সেই জন্য আমাদের এসসিইআরটি এই উদ্যোগ নিয়েছে। আমি যারা নেতৃত্বে যারা রয়েছেন, ডাইরেক্টর সহ যারা পুরো টিম, সেই টিমকে আমি অভিনন্দন জানাই, ধন্যবাদ জানাই যে আজকে এরা একের পর এক সিদ্ধান্ত। আগে আমি এত বছর ধরে রাজ্যে রয়েছি, এসসিইআরটির কি কাজ এটা মানুষ জানতো না। এনসিইআরটি আমরা শুনেছি, এনসিটিই শুনেছি, এসসিইআরটির কি কাজ? এসসিইআরটি যেখানে গবেষণা করে, নতুন নতুন চিন্তা ভাবনা করে, রিসার্চ ট্রেনিং এর ব্যবস্থা করে, এটা কিন্তু কোনোদিন ত্রিপুরার মানুষ জানতো না। এটা বাস্তব হলো যে সত্য, এটা যদি কেউ মনে করতে পারে, আসলে এই জিনিসটি জানতো না। আজকে আমাদের শিক্ষক যারা, অথচ জানেন, আমরা যত অফিসার দেখবেন, সে আইএএস হোক, আইএফএস হোক, যাই হোক, মূল জায়গাটা হলো টিচার, বিদ্যালয়। সেই সুতরাং আপনাদের প্রতিভা রয়েছে, আপনাদের যথেষ্ট অভিজ্ঞতা রয়েছে, সুতরাং একের পর এক আপনারা সিদ্ধান্ত গ্রহণ করছেন। আজকে সবাই জানে, শুধু ত্রিপুরা মানুষ জানে না, ত্রিপুরার এসসিইআরটি দিল্লি থেকে প্রশংসিত হয়েছে এবং আমাদের যেটা এনসিইআরটির সহযোগিতায় আমরা যে টিচার ট্রেনিং দিয়েছি, সেই ট্রেনিং আজকে সারা ভারতবর্ষে প্রাইমারি স্কুলের টিচাররা ত্রিপুরার মডেলে কিন্তু ট্রেনিং হচ্ছে এবং এটা কেন্দ্রীয় সরকার এবং এনসিইআরটি এটা স্বীকৃতি দিয়েছে। আজকে এটা আমাদের, আপনাদের, আমাদের রাজ্যের শিক্ষকদের এটা একটা বিরাট গৌরবের বিষয়। এবং যারা সামনে আছেন, আগামী দিনে আরো নতুন নতুন ইনোভেটিভ, আপনারা মনে রাখবেন। 25 January salmari wngkha National Voter Day, haste gwnangwino o sal palaijago. 25 January salmari wngkha National Voters Day, haste gwnangwi palaijakma hai Tripura haste bo philsini National Voters Day palaijakha Bubagrakhor Agartala ni Rabindra Shatabarshiki Bhavan-o. A salni panda phaimanjakha hasteni Chief Secretary Kumar Alok, Chief Electoral Officer Kiran Gite, hoda hamkrai tei hoda rwng tangbwtini tangphang Sri Chaitanya Murthy, salthang hangkorpha Debopriyo Bardhan khobwi kubuni adongrok. Tate mwswngwi National Voters Day panda chengsawi rikha manjak phainai narwbairok. A salni pandao kok sana thangwi Chief Secretary Kumar Alok sakha, 1950 bisini 25 January salmario Election Commission songchajakmani. A salno muitu khaino 2011 bisini simi National Voters Day palaijagwi phaio. Shri সুনীল বর্মন, জাতীয় স্তরের একজন প্যারা সাঁতারু, যিনি শারীরিক প্রতিবন্ধকতার সঙ্গে লড়াই করে কিভাবে নিজের অভীষ্ট লক্ষ্যে পৌঁছা যায়, তার উদাহরণ। যে আমাদের দেশের যে গণতন্ত্র আছে, যে ডেমোক্রেসি আছে, ওই ডেমোক্রেসির সেলিব্রেট করার এটা একটা ইম্পর্টেন্ট অনুষ্ঠান আছে। আমি state election department এবং office of chief electoral অফিসারকে অনেক কংগ্রাচুলেট করি কি ওনারা আজকে এই প্রোগ্রামটা ইলেকশন কমিশনের যে ফাউন্ডেশন ডে আছে, ওই দিনে খুব সুন্দরভাবে অর্গানাইজ করেছেন। আর এই অনুষ্ঠানে তিনটা খুব ইম্পর্টেন্ট জিনিস যা লক্ষ্য করা হয়েছে, একটা তো নিউ ভোটার্সকে ওয়েলকাম করা, persons with disability যারা আছেন তাদের প্রতি, তাদের ইনক্লুসিভনেস উপরে ফোকাস দেওয়াটা এবং গণতন্ত্রের রক্ষার জন্য যে প্লেজ নেওয়া হয়েছে, এটা তিনটাই ইম্পর্টেন্ট, অনেক গুরুত্বপূর্ণ বিষয় আছে। ভারতবর্ষ যখন ইন্ডিপেন্ডেন্ট হয়েছে 1947-তে, তখন নূতন সংবিধান তৈরি করার কাজ, দায়িত্ব নেওয়া হয়েছে এবং নূতন সংবিধান আমরা 26 জানুয়ারি 1950-তে অ্যাডপ্ট করেছি, যার বেসিক ফিচার আছে ডেমোক্রেটিক রিপাবলিক। আমরা রিপাবলিক, রাজতন্ত্র নয়, and democratic, where the government is chosen by the people, for the people and of the people. Now, এই ডেমোক্রেসিকে সাকসেসফুল হওয়ার জন্য যে ডেমোক্রেটিক রাইট আছে, যে ভোটাধিকার আছে, এটা ঠিক মতো পালন হয়, এর জন্য যে কনস্টিটিউশন মেকার্স ছিলেন, ওনারা election commission of India একটা কনস্টিটিউশনাল বডি ওই সময় কনস্টিটিউট করেছেন এবং election commission of ইন্ডিয়াকে প্রচুর পাওয়ার দেওয়া হয়েছে, তাদের দায়িত্ব দেওয়া হয়েছে কি ভারতবর্ষে রাজ্য এবং কেন্দ্র যখনই ইলেকশন হবে, লোকসভা এবং বিধানসভা, তারা সুস্থভাবে, without any interruption, without any problem organize করতে পারেন, এই জন্য ওনাদেরকে ক্ষমতা প্রদান করা হয়েছে। Thanai August talni 26 salmari 2020 bisini patimungno kitingwi Manik Sarkar khobwi yasi bodolni khorok char adongrokno Dorbarnogo ringjakha. Thanai August talni 26 salmari 2020 bisio lukurokni manthai soktaini bagwi Paradise Chomoni o choba khaina thangwi kebengnai bodolni adong Manik Sarkar tei Badal Chowdhury khobwi khorok charni sakao kaisa mamla khlaijakmani. A mamlano twino swkango bo waisa Dorbarnogo ringjakmani khorok char yaksi bodolni adongrok. Kwrak salo bo haino hai Dorbarnogni bwkhaktwi teisa ringjakma bai Dorbarnogo thangkha Manik Sarkar khobwi khorok char yaksi bodolni adongrok. তো আপনারাই জানেন, তাহলে কি করে বলছেন বারবার কোর্টে আসেন কেন? You know better than me. আগে বলেছি না? এখন তো আজকে আমাদের হাজিরার কথা ছিল, প্রথম হাজিরার পর। এখন তো শুনলাম যে জাজ সাহেব আরেকটা কি ধারায় নাকি এটার উপর কি আর্গুমেন্ট হেনা তেনা যদি কিছু হয়, হবে, তার জন্য একটা বেশি সময়ের ব্যবধানে আরেকটা ডেট হয়তো দেবে। আর আসতে বললে আমরা আসবো। আর যদি আমাদের বাদ দিয়ে আমাদের উকিলদের মাধ্যমে সওয়াল জবাবের ভিত্তিতে ব্যাপারটার মীমাংসা হয়, হয়ে যাবে। আর যদি জেলে নিতে হয়, তাহলে নিয়ে যাক, কেমন না? অসুবিধা নেই তো কিছু। কি বলেছে আপনি একটু বুঝিয়ে। জুডিশিয়াস গঠনমূলক অবস্থান, তার জন্য তাকে আমরা ধন্যবাদ জানাচ্ছি। মানে আপনারা কি ডেটটা ছিল, চার্জশিটে দিয়েছি, এটা কপি আমাদের দিয়েছে। এটা আমরা পেয়েছি। আগামী তারিখে এটার উপর ডিসকাশন হবে, চার্জ হয় কি হয় না, আমরা কাগজপত্র দেখে আগামী তারিখে আমরা করব। Salbrumno hasteo kwrwngsa kwrwngsa thaio lahar patimung patiwi tongo. Dewan Bazaro kirima singcha lahar patimung patwi sak dukhu mankha khoroktham. Patimungo saimankha Jompuijala RD block ni bising khopjak Dewan Bazar Udaipur ni simi Bishalgarh thangma TR01M0372 lamani khungsa Alto malkhung Dewan Bazar Kali Mondir ganao malkhung dojak tongma bai jai jora phan khe thutaikha, haini bai bwskangni bukhuk joto sukrujatwi wngkha. Patimungo dukhu mankha Sundor Saha bwsajwk khobwi bini jaiti. Yagulo patimung nuknairok Bisramganj horbwthaini birindarok koktwma horkhe horbwthaini birindarok phaiwi malkhungni bwskangni doga rasui sak dukhu mannairokno Bisramganj sakhamnogo twlangmani, phiyaba parjao tongnai sak nangnairok khoroksani sak belai dukhu nangma bai bubagra khor agulni GB sakhamnogo riwi rohorkha. Bisramganj fire service থেকে তিনজন পেশেন্টকে নিয়ে আসে অ্যাক্সিডেন্টের পরে। তার মধ্যে তিনজনই সিরিয়াস। একজনের নাম বিশ্বজিৎ রয়, যার দুটো পায়ে ফ্র্যাকচার আছে। একটা মেয়ে, ওর নাম সমাদৃতা সাহা, 24 বছর বয়স, ওর ইন্টারনাল হয়তো বা ইনজুরি হয়েছে কিছু, বোথ ইয়ার দিয়ে ব্লিডিং ছিল। আর আরেকজন হচ্ছে শুভেন্দু সাহা, উনি বুকে ব্যথা পেয়েছেন, 60 ইয়ার্স। তিনজনকেই রেফার করা হয়েছে এজিএমসিতে after primary treatment আর কি। Jerok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi Nikoma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o Nikomao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongseni baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Khumulwngno naithothok dolly swnamnani bagwi tini kok chapjakha haino hai. Khumulwng mung baino sinijago Tiprasarokni hati thai kaham, baniya thai kaham, park, beraijaknai thai, jotoni slai tongkhor kaham wngkha Khumulwng. Bubagra khor agulini haikhe Khumulwngno naithothok tei joto sepsap manatwi ADC haphango phaina swkang Bubagra sak baithang kok rimani kaham sak hamnok, rwngnok yung baniyani phasing tei Tiprasarok joto sepsap manthun o Khumulwngo hinwi. A kokni bisingtwino tabuk Khumulwng amchaino hayakhe TTADC ni headquarter amchaino berainairokni bagwi naithothok, baniya khainairokni bagwi hati thai kaham, khlainani bagwi samung bwtang yago naharwi yapri naharjagwi tongo. Khumulwngno doli swnamnani naharmung twino tini kwrak salo ADC haphang bai Khumulwngo baniya khainairokni bisingo tamo tamo jwngjal achaikha, jwngjal achai tong, bahai khe sep sap riwi man, abono twi kok salaikha Khumulwngni Nuai Hall nogo. Aro manjakha TTADC haphangni CEM Purno Chandra Jamatia, EM Chittaranjan Debbarma, EM Boboranjan Reang, CEO MDC Ganesh Debbarma, West Zone ni Chairman Ranjit Debbarma, Sub Zonal Chairman Kripesh Debbarma akosong. A salni pandao kok sana thangwi West Zone ni borom gwnang Chairman Ranjit Debbarma sakha, Khumulwngno doli swnamna bagwi tabuk belai kaham yapri naharjagwi tongo. Khumulwng amchaio jerok raida chaya tei thai segwi tongo, nokrok swnamwi tongo, phalnokrok swnamwi tongo. Aborokno nona nangnai, tamoni hinba Khumulwngni hamkrai khaina hinkhe, doli swnamnani hinkhe kwbangma hamkrai khaina bagwi thairok nango haphangni. Haini bagwino jerok raida chaya tei thai segwi tabuk baniya khlai tongo, nok tangwi tongwi tongo, borokno kisa nona nangnai, tamoni hinba lukurok himna suru se lama kwrwi hai wngwi tongkha, phalnokrok tangjak, nokrok tangjak tongma bai. Bo teibo sakha, bwskangni salo hamkraini samungo kwbangma phalnok hati nokrok swnamjaknai. Aro tabuk jerok raida chaya tei thai segwi borokni nokrok phalnokrok naharwi tongo, riwi tongo, borokno a thaiono sebrok rijaknai. Aswk simiya borom gwnang teibo sakha, lukurokni mungsa jwngjal phaiya twi borokni khao tamo tong saimana bagwino tinini nangmani panda khlaijakha, tamoni hinba lukurok borokni kha khulogwi saimana twi. Teibo saimankha, bwskangni salrogo Khumulwngo juda juda biyang phiyokjak sinai, rang lakairok nahar mansinai, battery bai chalokjak tom tomni store rokbo phiyokjak sinai, haini bai Tiprasarok aboni dealer rokbo mansinai, hamkrai wngsinai hinwi kok sakha. Tini chwng Khumulwngno mane beautification khainani bagwi oro kaisa o je Dukmali hati no khoi mane town no ni jara dogan bibhinno bebsa tebsa khai tongnai rokno twiwi chini ADC haphang borok bai khe chwng oro meeting kaisa achuk laikha. Hinkhe chwng mono naithok khaina thangkha oro jara illegal bibhinno dogan nok tangwi tongmani, hinkhe nok nokhung tangwi tongmani. Omono chwng nornani bagwi chwng tini kok chap tabuk oro panda khalai tongo. Tei chwng nai naikhe oro kwbangma jagao illegal. Tei tabuk chini jaga khosorwi thangkha, chwng kunu development ni samung khaina chini jaga se kwrwi thangkha. Hinkhe tabuk chwng abo step by step borokno norwi chwng development ni samungno ma khainai. Hinkhe oro tabuk norok jotono sai mano, oro tabuk largest chini je sport je field tongmani, omo North East ni jotoni largest. Khe next oro national game wngnai, oro tabuk Apollo Hospital phaikha, ta petrol pump wngkha, tabuk oro State Bank ni onek kaham wngkha branch bo phainai borok. Hinkhe omorokno khaina thangkha tabuk women's market wngnai, wholesale market wngnai, hinkhe tabuk oro nini bibhinno rod cement rok display khaina bo space kotor kotor khe nok tangwi rijaknai. Omoni bagwino chwng tabuk jeta illegal dokhol khai tongmani. Even tabuk chwng mokolo nukha je ang zonal chairman wngmani yagulo je nini footpath jara lukurok himani abo poino dokhol wng tongbaikha. Hinkhe abo kuno authorized ni borok permission najakya. Hinkhe aboni bagwino chwng tabuk borokno twrwk twrwk khai norwi, tei borokno chwng oro tei market tangnai, borokno bo aro settle khainai in future o, khe tabuk kintu chwng nok tangnani swkang chwng borokno ma norgranai. Khe aboni bagwi chwng borokni khani kok tamo tong, chwng abo bo khananai, chini prosasonni kok to chwng sano saka, hinkhe abono chwng bisingo chwng tamo khlaiman, chwng khlaiwi chwng borokno norwi o Khumulwngno naithok khlainani bagwino chwng tini oro panda khlaimani. Abo to oboisoi tongo. Jemon tabuk romdi nini o Sikla Bhavan ni gana o dugan ni tongnai. Bo ani thani thangkha, "Sir, ani to dugan 1,30,000 khe buini thani painamani se. Ang tabuk tamo khainai?" Ang saka, "Nono ang wngkha kaisa market stall rinai." Already bono wngkha allotment ni rikha. Bo happy wngkha, bo khusi wngkha. Omtwi hai kheno twrwk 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 khai wngkha hinai. Even kisu kisu jaga ang nije bo guri naikha, hwnkhe norok oro ta tangdi takhuk, omo to sorkari jaga, chwng oro development ni khaina tongo. Hwnkhe wngkha. Khe chwng oro rigwi naikha, kebo kebo khai dugan tangwi bara rio. Bini pas soita dugan tongo. Kebo khai nok tangwi aro tongjaknai bara ri tongo. Omtwi khe illegal kwbangma report chini thani tongo. Hwnkhe jekhane development ni yapri o se chwng naio hwnkha khai. Chwng kisu kisu sacrifice ma khainai, borokno bo chwng in future o market tangkhai jotono no chwng bono dugan rinai, tabo oro women's market wnganai, Oro bwrwi rok prai 80 ta stall tangkha, 80 jona bwrwi market oro dogan. Khe chwng oro tabuk illegal ta dogan tangkha, chwng o bwrwi rokno chwng aro settle khai rinai. Tabuk park gana o chini 10 ta stall tangjakha. Hwnkhe tabuk a bwskango je rinai borno chwng tabuk aro stall rinai. Hwnkhe omotwi kheno twrwk twrwk khaiwi chwng jara dogan khai tongnai borokno chwng rinai ta. Tangwi riya wngna bo, bo to chini dopha ble. Hwnkhe omono chwng buini dophani borokno khai chwng oro rinani uansukya, chini dophani borokno rinani. Tini wngkha Teliamurani khoroksa Ruson Jamatia, bo oro dogan na muchungo, bono kaisa allotment ni rikha. Khub happy wngkha bo. Hwnkhe omotwi hai khe kwbangma jagani borok bo tabuk oro phai phaio. Khe Khumulwng chini jotoni, Tiprasa jotoni no. Hwnkhe sudu not only chwng Khumulwng amchaini simi sara Tripurani borokno tabuk oro phai. Hwnkhe tabuk oro Apollo Hospital, khe Madhab Chowmuhani hoite Apollo Hospital jora tempo sowino chai manani. Tabuk oro scooty ni, hwnkhe khe tempo rokni tabuk showroom wngmani miyano oro thango. O khepe parni Delhi ni wngkha traders rok phainai ani thani o. Ang bai contract wngkha, borok phai aloknai. Miya Bandhan Bank bai alochona kha, Bandhan Bank loan rinani gosikha, State Bank tabuk chini oro bebsa khainai rokno tabuk borok loan rimano, chini borokno kaham wngnai ta. Hwnkhe o kahamni bagwino chwng uansugwino tabuk chwng development ni yapri riwi tongo. Hwnkhe bubagra bo kok sao, chwng aguli rokno tei uansuk lab kwrwikha, Khumulwngno se tabuk naithok khe ma khainai. Omono chwng details project report DPR khaiwi, lama kotor kotor khaiwi, dogan rogo thanani, chwng o Shillong rogo, Nagaland rogo, Manipur rogo, o Arunachal Pradesh rogo thangwi je nukmani hai, naithok nukmani hai chini Khumulwngo. Ano uansa kaisa sao, Khumulwngo tabuk phaikha hwnkhe chwng alka state o thangwi beraima hai ma tongo. Park rok bwswk naithok, lama rok bwswk clean. Agartala hwnkhe bwswk congested, chukru mukru naithok ya hinwi sao. Aboni bagwino beautification ni bagwino chwng jotoni chubachu nango. Oro jara media ni bo chubachu nangnai, oro jara tongnai borokni bo chubachu nangnai, chini oro baniya khainai borokni bo chubachu nangnai, jotoni chubachu baino chwng Khumulwngno kaisa naithok khainani bagwi chwng uansugwi tongo. Chwng jokhon development ni ha nango, aphuru nonai joto din porjonto chwngni ha nangya, aswk din borok tongthun. Hwnkhe o gana gana je dogan je pat tongmani 3 lakh bwrwi khai tong hai kisik misik khai tongmani, omorok le norok na naithokjak nai nai di. Norokno hakchal tongthok khe camera bai photo bui nai nai di na naithokjak. Hwnkhe or Khumulwngo onek borok onek naithok chini phaio, berainani phaio. Tourist oro norok nijino nungnai chini park o, eko festival rogo khai bwswk revenue simi se wngkho. Tabuk Khumulwngni ang chairman wngmani pore o ani zonal o simi 10 lakh ni upor revenue mankha chwng, 10 lakh ni upor. Tabuk revenue chini o bazar ni bibhinno revenue joma rimani. Hwnkhe chwng obono o 10 lakh no tamo khainai, tabuk chwng oro building kok khaibnai. Tabuk nini swtwi nok agi bui drain rogo kona rogo bwsai system chwng khulok ribikha swtwi nok thong thong bazar khulokjak otaro hospital. Hospital bwskango chwng stall khainai tabuk o hospital no kaham khaina bagwi. Khe abo to chwng sabno rina ba chini borokno no rinai ble. Chwng buini dophano riglak ble. Tabuk oro even ang phaimani pore Musuk Bazar, Rani Bazar no siywi oro tumno nai tongo. Abono already chini JDO saheb CO no rikha, CO tabuk SDM no pathoka. Eka aro no approve khainai, eka abono approve khaina bagwi ang minister bai jogajog khai tongo. Eka oro Musuk Bazar khaika aro dogan tei pas soita phano chini borok phali chai mannai. Khe chwng omo se ma uansuknai. Ang NEIGRIHMS o thangphuru Shillong o Police Bazar bai NEIGRIHMS jora tempo 1000 jona borok sao. 1000 poribar bancho. Chini oro Apollo Hospital wngkha Madhab Chowmuhani bai o Apollo Hospital jora chini borok tempo soino kwbangma chai manani. Ar electronics ni o tempo tabuk battery bai je tei thok dangna nangliya. Obo se tabuk showroom khana soni kaino nini o Dukmali hati o nugano norok. Borok phainai. Miya Marwari masa phaiwi borok ano sai thang phaikha, "Sir, norok rikhe chwng phainai, chwng joto rebun tebun phainai." Abo bo bini mungwi ya, Tiprasa se dealer mannai. Ang saka nongno mungwi le chwng riya. Obo ani Tiprasa Khumulwng elakani borok se ma rinai. Hinkhe khe chwng nono stall riya hinwi saka. Obosoi rinai hinwi sao. Khe aro ni salesman, manager bo chini borok no wng sinai. Khe omtwi kheno chwng development ni bagwi jotono ma chubalainai. Aboni bagwi nongni media sobse bisi chwngno ma chubanai. Jahate negative chini o thangya ni bagwi ta. Hambai aswkno na ha ani. Pandao ADC hapangni CEM saka, jesa dophani hamkrai wngna thangkhe rang thong rangna nango, haini bai jotoni chubachu sankha. Tei bo saka, kebengnai bodolrok koksil choi mano Tipra Motha haphango phai Tiprasano rwkhlai tongo. Omo hai haphangni mungsa uansukmung naharmung kwrwi. Kok salaimani bisingtwino jotono chubachu rijaknai, jora rijaknai hinwi bo saka. Tini ni meeting decision bahai wngkha sir? Tini chwng meeting laikha oro jaga chwng bo chini kwbangma je planning namani, chini housing board nanani bagwi tei market planning, nini teibo chwng o Khumulwngno beautification khainani bagwi lama gana gana phone rok kainani teibo chini kwbangma beautification khaijaknai nini open change khainai, bahai development khai thani o kisa kisa o jaga o problem khaimani bagwi chwng oroni local jara tong tongnai plus phatarni phainai oro business khai tongnai borok bai tini kok salaikha bahai khe chini Khumulwngno chwng teibo naithok teibo tongthok teibo develop khaimano boni bisoi twiwi tini kok salaikha. Borokni bisingo bo kok sanai dui jona tongmani kaham no constructive kok sakha. Chwng borok bai phainai salo teibo kok salai phinai, joto bai salaimani bising tei chwng chini Tiprasani kaisa economic ni capital omo chini Khumulwng. Chini economic ni capital jodi kwrwi hwnkhe chini dopha hamya. Ani khe je dopha, bini dopha rok norok nukgo, economic develop wngya hinkhe kunu society develop wngmaya. Je kaisa dophani economic develop khaina hinkhe kaisa dophani sohor nango. Khe sohor Khumulwngno chwng swnamnani nangnai. Hani bagwi borokni chubachu samani, borok bo kaham no chubanai hwnwi jotono gosilaijak, chini dopha hamkraini bagwi borok bo cooperation khainai. Je Khumulwngo tabok borok develop wngmani o borokni bhumika kwbangmani tongo, borokni bhumika no oswikar khaimaya, borok tini oro jaga kwrwi hinkhe chini Khumulwng aswk naithothok, aswk tongthothok wngya wngkhamu. Hinkhe borokni cooperation belai kwbang chini o Khumulwng develop wngthani o. Hani bagwi chwng phainai salo chini Maharaja soho oroni borokni je leader tongnairok borok bai kok salainai. Chwng tini oro kok salaikha chwng borokno tabukni thangsini tabukni rwkhlai rohornai omo hai chini intention kwrwi, baksa chini opposition leader rok omo hai jorao kwbangmano political mileage nanani bagwi Tipra Motha ADC haphango phaimani yagulo oroni Tiprasa rokno rwkhlainani nai tongkha, omo hai rok sawi phano mano. Kintu chini intention kwrwi chini Tiprasano chwng nosto khaiwi, oro rwkhlaiwi, koklaiwi, buklaiwi chwng Khumulwngno develop khainai, omo chwng naiya. Chwng jotoni sohojogita bai, jotoni chubachu bai chwng bahai khe chini Tiprasani kaisa economic capital swnamano, chini administrative capital swnamano, obo se chwng naio. Tei babisa phasing baniya khainairok saka, aswk bisi kwdwkma romwi nok tangwi, phalnok tangwi tongwi tongo, tabuk achomsa bahai khe kutulnai. Aswk bwsa bwtwini bagwi thinang uansugwi tongmani, rang puisa kwrwijak tabuk bahai khe kutulnai achomsa. Aswk simiya teibo sajaka hapang phan khe ta khlai thun, joto salaimani bisingtwino ADC hapang chubachu rithun hinwi bo koimung narwkha. Puilano chini amchaini kothoma thumnairokno hambai ma rwo. Tinini meeting o je chwng ADC ni headquarter complex bisingo je tongnairokno LRS department tei borok miya diporni jorao announce khlaikha, miking bai announce khlainai Nowai Hall o 25 tarik ni 12:30 time o borok chwngno meeting ringkha, je complex bisingo nok tang tongnai plus tai dugan tangwi tongnairokno meeting o manjakna bagwi borok chwngno ringkha. Aboni bagwi chwng tini oro Nowai Hall o jotono 12ta PM ni swkangno chwng oro meeting o attend wngbaikha, jotono chwng je oro tongnai lukurok. Aboni bagwi chwng meeting o khnana hwnwi jotono achuklaijak Nowai Hall ni bisingo. Hwnkhe o jaga phai manjak phaibaikha chini TTADC ni samung charinai adong okra, chini borom gwnang mwchang CEM Purno Chandra Jamatia, tei bini loge tongo borom gwnang EM LRS Bobaranjan Reang, tei bini loge tongo LRS PO, tei bini loge tongo West Zone Zonal Chairman borom gwnang mwchang Ranjit Debbarma, tei MDC Ganesh Debbarma, tei EM Education PWD mwchang borom gwnang Chittaranjan Debbarma, adong okra song tei chini Zonal JDO officer tei Sub Zonal Sub JDO Ashok Reang tei zonal ni vice chairman, borok bebak adong okrarok tongbaio. O meeting o chwng khwnalaikha, kha loklai sokha, achuklaima balok sokha, borokni je kok sakhlaimung, borok kok sakhlaimani hwnkhe hai je TTAADC ni o je development economics bai development khaina thangkha hwnkhe norok oro je tongnairok chwngno borok sakha illegal occupied hwnwi sao. Hwnkhe chwngle tamni bagwi illegal occupied wngnai ba oro? Chwng ba Bangladesh ni borok dengsi, Bangladesh ni phaima hai borok dengsi chwng refugee da? Sana thangkha hwnkhe refugee kwbangma Bangladesh ni hajar hajar phaiwi oro jaga occupied, illegal occupied khai tongnai tong borok khe illegal occupied si hinmaya. Tini chwng o TTAADC ni headquarter complex bisingo kaisa Dukmali Hati hinwi kaisa 1994 years bisio chini Tiprasa bongso chini borok dophani bagwi kaisa hati swnamjak tongo. O hati no chwng jotono kha phurkha, kha phurjak chini Tiprasa bongsorok oro jagao kaisa thinangni chini imang nahormung development, chini bwsa bwtwi, chini rwngmari, school, college, kuchukni, kuchuk beremni rwngmari, university, omo hairogo chwng thinangni bagwi uansugwi chwng tonglaimani. Obo haino tabok chini bwsa bwtwirokbo porlai tongo. Baksa college pai BA pass wngwi B.Ed khlaijakbo tongo, MA paijak, LLB porijakrokbo tongo. Omo hai khe chwng kwbangma oro jaga chini je nahormung, chini imang, chini chwrairokno thinango background ni bagwi, chini bwsa bwtwirokni bagwibo chwng oro jagao nahormung tongma bai se kha bomwi chini ADC headquarter complex bisingo kaisa Dukmali Hati hwnwi achaijakno chwng kitinglaiwi se kaisa business development organization hwnwi bo chwng oro Dukmali Hati o songsajak tongo, aborok bai bo chwng joto miliwi nai chwng development khlaiwi nai mwchangri tongmani. Hwnkhe tabok borok je economic development khlaina hwnwi se chwngno oroni je nangma jaga norna hwnwi sai tongkha. Chwngno nornani thang phano chwng chini rang puisa si kwrwi, kwrwi borok chwng chukya borok ja, chwngle boro thangwi chwng nok tangnai, boro jaga painai, chwng nok sena thangkha hwnkhe chini bwsa bwtwirok borokni porasona porinai tongo, borokni exam choli tongo, online class tongo, online exam choli tongo, borokni obostha bahai wngnai, abono belai khe uansuk thai. Phiya ba borok je sakhlaimani kokno khe chwng siring khe khwnaima tongkha, chwngno sanani jora rwnani hwnwi hinma se last o chwng yak tisakha chwng sanai, plus chwng Dukmali amchai borok Joint Action Committee ni bagwi chwng committee khajak, chwng je complex bisingo tongnai, chini je committee already khajak tongo, chwng resolution, chwng pura committee decision nawi resolution pass khlaijak, resolution swijak tongo, o copy porjonto chwng phunukha jotono no. O copy borom gwnang CEM ni bagwi kaisa swijak tongo, borom gwnang EM LRS boni bagwi bo swijak tongo, borom gwnang PO LRS ni bagwi bo swijak tongo. Kaitham department jagao chwng kwrwng tham rwnani bagwi omo hai bwlai, koimung bwlai chini resolution kaitham swijak tongo chini yago. Ang Dukmali Joint Action Committee ni secretary wngwi ani sak baithang mwchang Orno Singh Jamatia, ang bo din salsa desh ni bagwi, chini ha ni bagwi, chini Tipra ha ni bagwi, chini Tiprasa bongso borok dopha ni bagwi ang bo silai twiwi bangrao silai balwi ha ni bagwi samung khai phaijakno chini dophano chwng yok sama rwna bagwi. Aboni bagwi ang Dukmali o thwina pha raji tongo, tobo chwngno oro borok by force khlaiwi chwngno khaina ta thangthung, ang koijao by force ta khlai di. Decision nalaimani bisingo chwngno norok authority hisabi bahai khe chwngno songsodon somalochona khlaiman, abo norok yapri se nangthung, abono ani koimung, aswkno hambai. Kwraksalo Bubagra Khor Aguli Jagannath Bari Park bwskango khorok 13 73 Joint Movement Committee ni bwkhaktwi kaisa koktwma thumwi panda khlaijakha. Kwraksalo Bubagrakhor Agarni Jagannath Bari Park bwskango khorok 1323 Joint Movement Committee ni bwkhaktwi kaisa koktwma thumwi panda khlaijakha. Koktwma thumwi bwskango phai mothani khoroksa saka, thanai bisini 7 January salmani simi city center bwskango aswk choba khaimani sebok kwmanairok borokni sebok kiphilwi manani bagwi, phiyaba 27 January salmari o hasteni naimwthangrok swkangni simi mungsa notice riyawino aisugo borokni aswk chobao 144 kerong raida thepawi aswk choba tisawi rimani. Aboni bisingtwino thanai bisibo Rabindra Bhavan-o saklaimani jeswk sal jora sebok kwmanani mungsa sep khlai rijakya aswk sal jorano 27 January salmario kosom sal palaijaknai hinwi. সমস্ত মিডিয়া বন্ধুদেরকে জেএমসির পক্ষ থেকে অভিনন্দন জানাই। আজকের দিনে আপনারা আমাদের এই প্রোগ্রামটাকে কাভারেজ করার জন্য। আপনারা সবাই জানেন, গত বছর 7 ডিসেম্বর থেকে আমরা সিটি সেন্টারের সামনে গণ অবস্থান শুরু করেছিলাম আমাদের চাকরি ফিরে পাওয়ার জন্য। কিন্তু 52 দিনের মাথায় 27 জানুয়ারি রাজ্যের পুলিশ প্রশাসন আগাম কোনো অ্যানাউন্স ছাড়া ভোরবেলায় এই সিটি সেন্টার এরিয়াকে 144 জারি করে আমাদের যে গণ অবস্থানটাকে বানচাল করেছিল, তার পরিপ্রেক্ষিতে আমরা এই রবীন্দ্র ভবনের সামনে গত বছরে অ্যানাউন্স করেছিলাম, যতদিন না পর্যন্ত 10,323-এর কোনো স্থায়ী সমাধান হচ্ছে না, ততদিন পর্যন্ত আমরা 27 ডিসেম্বর, 27 জানুয়ারির দিনটাকে আমরা কালো দিবস হিসাবে পালন করব। যতদিন পর্যন্ত এই সুরাহা না হচ্ছে, ততদিন পর্যন্ত আমরা 27 জানুয়ারিকে 10,323-এর পক্ষ থেকে কালো দিবস হিসাবে পালন করব। কারণ এই রাজ্য প্রশাসন বা রাজ্য সরকার কী কারণে আমাদেরকে চাকরি থেকে টার্মিনেট করেছে, আমরা বারবার ডাইরেক্টরের সঙ্গে যোগাযোগ করেছিলাম এবং আমাদেরকে by name termination letter দিতে হবে এবং ওই টার্মিনেশন লেটারে কোন রিট পিটিশনে কে আমাদেরকে চ্যালেঞ্জ করেছিল, সেই অনুসারে আমাদেরকে টার্মিনেশন লেটার দেওয়ার জন্য। কিন্তু আমরা বারংবার যাওয়ার পরও রাজ্যের শিক্ষা অধিকর্তা উনি আমাদের সেই চিঠির কোনো উত্তর দিতে পারেনি। তার জন্য আমরা আবারও রাজ্য সরকারের কাছে জানান দিতে চাই, আমরা এখন শুধু ডাইরেক্টর না, আমাদের ডিইও, আইএএস বা district education officer, তাদের কাছে আমরা আমাদের টার্মিনেশন লেটার চেয়ে আমরা চিঠি দেব। যদি তার কোনো উত্তর আমরা না পাই, কিন্তু আইনগতভাবে কি ব্যবস্থা করতে হয় সেটা আমরা পরবর্তীকালে করব। কারণটা হলো একটাই, এই কথা বলার উদ্দেশ্য, কারণ হাইকোর্ট বা সুপ্রিম কোর্ট যখন জাজমেন্টটা দিয়েছিল, কমন জাজমেন্ট, 58টা রিট পিটিশন ছিল, সেই 58টা রিট পিটিশন সবটাই কমন জাজমেন্টের মধ্যে ছিল, কিন্তু রাজ্য শিক্ষা দপ্তর যে একটা রিট পিটিশন 537/2012 সাইন, সেটাকে ওই 58টা রিট পিটিশনের মধ্যে থেকে সেগ্রিগেট করে। এখন আমাদের প্রশ্ন হলো, যদি 58টা রিট পিটিশন একই জাজমেন্টের মধ্যে কাভার থাকে, তে 537/2012 সাইন যে রিট পিটিশন, সেই রিট পিটিশনটাকে তৎকালীন রাজ্য সরকার। বর্তমানে এটাই আমাদের পদক্ষেপ, যতদিন না পর্যন্ত শিক্ষা দপ্তর by name termination letter with writ petition number যদি আমাদেরকে না দেয়, সায়েন্সের মতো করে তারা যেভাবে সায়েন্সকে এই 537কে দিয়েছিল show cause notice, সেইভাবে আমাদেরকেও দিতে হবে। যদি ওই জাজমেন্টের মধ্যে আমাদের টার্মিনেট হয়ে থাকে, কেন দিতে পারেনি সেটা নিয়ে আমাদের এখন বক্তব্য শিক্ষা দপ্তর বা রাজ্য সরকারের কাছে। Greater Tipraland ni khorangno lukurokni samo hai khe lukurokni thani khorang tlangnani bagwi Sabroom amchaini Mayachuri kamio Tipra Mothani bwkhaktwi kaisa panda khlaijakha. Tiprasarok thangwi tongna bagwi nango Greater Tipraland. Greater Tipraland manya hinkhe Tiprasarok salsa o hani kwmai phano mano. Greater Tipraland mankhe simi se thangwi tong mansinai. Haini bagwino bubagrani bisingtwi Greater Tipraland swnamna bagwi Tripura haste gwnangwi kami kami amchaio Tipra Mothani adongrok Greater Tipraland ni kokno lukurokni thani sogwi rwna bagwi aoimung panda khlai tongo. Tini bo abo hai kheno Sabroom amchaini Mayachuri kamio Tipra Mothani bwkhaktwi kaisa panda songchajakha. Manjakha TTAADC hapangni Deputy CEM Animesh Debbarma, MDC Umashankar Debbarma, MDC Debojit Tiprano karwi kubuni adongrok. Kintu nok yapha tamma bai Mog bhasha bai jokhon saphurkha jotoni yapha khorokha. Ang oro chini takhuk Monindron swngkha, Mog mang de kuplung man, Jog mang se kuplung, so Mog ya. Khe bahai khe borok bujikha obo. Na Tripura rokbo Mog kok bujio hinwi sao. Belai tongthotok, belai naithotok. Monono chwng sob somoi sao, chwng Delhi rok thangphuru sao. Modi ni bumung khui ma sao, Modi sao, "सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा।" Modi no ang tini tai bisa sana muchungo, "सारे जहां से अच्छा Tiprasa हमारा।" Chini Tiprasa tei naithotok. Oro onek borok Tipra Mothano bodnam khainani bagwi YouTube nukhaino musuk hinwi sio hai. Ang swkang bo musuk hinwi swijak hai. Musuk hinwi swijakmang swijakmang takhe mwnwio ang hai. Sikha viral wngkha. Montri rok, MDC rok, borokni manthai, ekjon krishokni manthai tongo. Krishokni manthai tamo? Mai chwlwi mano, sar mano, musuk al baijaknai rokbo jora jora o sorkarni pokho theke bago mo krishokni manthai. Ekjon montrini bo manthai tongo, tamo bini beton tongo, police guard tongo, gari mano sorkarni, montrini manthai. Ang Animesh Debbarma deputy CM ya, aphuru ano kuno police guard riya. Tini ang deputy CM ano TSR guard rwo, ano lama pharwi tlango borok. Oro military bwchajak norok nukha. Khwna ang vote fail wngnai bo military tongglak ang bai. Bo deputy CM ni manthai. A manthaini kokno ang jokhon saka je montri rok Tripura o ya, Bharat borsho o joto jaga o borok khoroknwi eba khoroktham khlaiwi borokno naikani khlainani bagwi ministerial staff mano, bini bagwi kuno advertisement nangya, bini nijeni muchungmani borokno bo chakri tlangwi mano, omo chini omo ain khaijak. Mo kokno sama se kichu borok, ang to mo Tiprasani bagwi samai hai. সন্দন পত্রিকা, প্রতিবাদী কলম, আমি নাম বলেই বলছি, নাম ধরেই বলছি এইসব পত্রিকার কথা। ডেইলি, গতকালও লিখেছে, borok sio, Tipra Mothani adong rok, EM rok, CM rok, sojon pushon khlai tongo. স্বজনের কথা আপনারা বুঝেন? স্বজন হচ্ছে আমার আত্মীয়দের মধ্যে আমি যদি তাদের পোষণ করি, তাদের যদি খাতিরদারি করি, চাকরি দেই, সেটাকে বলে স্বজন পোষণ। Ang ani jawabo saka, ani nogo je khoroknwi chakri tlangjakmani, যার মা বাবাকেও আমি চিনি না, রাস্তায় দেখা হয়েছে, বন্ধুত্বতা হয়েছে, চিনতে পারলাম, তাদের আমি চাকরি দিয়েছি। A kok sama se wanjwi rok khe buji siring thangkha, chini Tipra mang maktham khe buji abo sa viral khe iko nai di. Animesh Debbarma bahai khe chakri naharkha, 4 bosor, 5 bosor MLA MDC ni gari chalok khe je chakri mansinai bo. Buka, MLA MDC ni 4 bosor gari chalok khe chakri maya hai se. Chakri mannani bagwi niyom kanun tongo. Chwng chakri rinani bagwi 1200 police langnani bagwi process chengwi tongo. Rules swnamwi tongo. 27 bochor kebo a bill no tangwi nailiya. Bubagrani netritwe Tipra Motha phaimani pore chwng protiboddo, protishrutiboddo borok thani je Tiprasa police dress chumsinai, omono kebo kasui maya hai se. Nwng abono khe tongthokjakya. O kokno khe borok saya. Bobono sa khogwi chakri. Chwng kebno khogwi chakri riya. Mo chini manthai, chwng chakri rwkha, orono thakna nung tong hai. Tini chini manthai tamo? Mono se chwng chini jatini manthai tamo? ত্রিপুরায় আমরা কি করে থাকবো? কতদিন? 70 বছর, 80 বছর, কাউকে মামা, কাউকে কাকা, দিয়েছি সব কিছু, নিজের জামা কাপড়, বাসস্থান, ঘর, সংসার, সমস্ত কিছু chwng wanjwino yapharwi rwkha. Tarpore bo Tiprasani uporo wansa netarokni maya phaiya kho hai. সরকারনি budget 22,000 কোটি টাকা। মুখের কথা, 22,000 কোটি টাকা, টাকা যদি এই মঞ্চে আনা যায়, এই মঞ্চ ভেঙে যাবে। Aswk 22,000 koti rang bang. Amo Tripura sorkarni budget, ar ADC ni budget matro 600 কোটি। কই 22,000 আর কই 600? মনীষ বাবু, আপনি বলুন, যারা 22,000 কোটি টাকা নিয়ে ঘুমাচ্ছে সেখানে রাত্রে, তারা টাকা খাচ্ছে না 600 কোটি টাকা দিয়ে আমি জামা কাপড় কিনে দিতে পারছি না, স্কুল চালাতে পারছি না, বেতন দিতে পারছি না, আমরা টাকা খাবো? Rang chana bo to rang nangnai. 22,000 koti twi tongnai potrika swiwi bo tini lama kwkhak kekhok wngkhamai khe. Onek bwrwi chwrwirokni bua kwrwi nugo lapsa kwrwi tongo. Bua kwrwi khai. Tini Biplab Debni sorkarni bo lama bua kwkhak haino wngkhamai khe. বিপ্লব দেব নিজে, এটা আমি বিপ্লব বাবুকে প্রশংসা করেই বলছি, ত্রিপুরায় যদি 70 বছরে কোনো মুখ্যমন্ত্রী থাকে যে গ্রাম পাহাড়ের উন্নয়ন ছাড়াই আমি বেজান কাজ করেছি ত্রিপুরায় kok sakhai, তার মধ্যে বিপ্লব বাবু একজন আছেন। Tamo khaikha babu? Ha? Nije gram paharo phaiphuru helicopter bai Agartala se sabungo bok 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 bil phai. Ar chwng twi rok khe lama twi phai khe thwisinai, thwisinai, khi koknai, swtwisinai, borok khinai hinwi ma phai. Ha? যারা অসুস্থ, যাদের কোমর ব্যথা, আগরতলায় ট্রিটমেন্টে যাবে, এই গলাছড়ার লোক, মাইরাছড়ির লোক, কোমর ব্যথা নিয়ে যখন যাবে পাহাড়ের রাস্তায়, আগরতলা শহরে গেলেই তারা ফিট। Karon lama hamyani bagwi bisma samang samang thwi thangnai. Tripura को अगर सर्वश्रेष्ठ स्टेट का नाम का दर्जा देना चाहते हो, आप गलत कर रहे हो, आप गलत कर रहे हो प्रधानमंत्री जी। आपको घूमना चाहिए त्रिपुरा में, कितना गांव बाकी है जहां पीने के पानी नहीं है। Modi ji abo siyai. Modi ji no twi phaikha Agartala airport o asta bolo boktita rwlai phuru khwnamani BJP ni borok kwrwi khai. Assam ni porjonto borok twi asta bolo twi boktita ma rwkhai. Modi to abo siya. Modi jongkha Assam ni borok bo, ये तो भाई त्रिपुरा का ही है, boktita ri thani. Modi ji को आनंद मिला, अच्छा लगा। अब खबर लेके देखिए, मोदी जी आपको खबर लेना चाहिए। अब पिछले दिन जब अस्ताबल मैदान में आए थे, असम से भी लोग आया था आपके भाषण सुनवाने के लिए। वो त्रिपुरा के लोग नहीं थे, उनमें से बहुत लोग असम से आए हुए थे। Bo siyai jab. Ar Modi ji, Tripura o आप 100 साल सरकार में रह सकते हो, अगर तिपरासा के लिए आप कुछ काम करते हो। Tiprasa ni bagwi khaiya khai CPM muri khaple, 25 bochor CPM ni sorkar Tiprasa kwrwi phuru muri ni hokai se. Ar BJP, Congress, je kono jatiyo dol Tiprasa ni bagwi kam khaiya khai, a sorkar bo tula uri uri thangnai se. Ar arono Maharaj Pradyut Kishore sao thansa roho. Maharaj Pradyut Kishore sao, chini bubagra chwngno sao, thansa roho, sirf ek sal, ek bochor se bo chwngno thansa tongna sao tangwi. The real fight, the real war, the actual political war, election 2023 o chwng Panipat ni juddho nanglai sinai, kaman, goda, silai, tilai, ja tongmani birudde বন্দুক নিয়ে আসুক, আমরা লড়াই করব। কামান নিয়ে আসুক, আমরা লড়াই করব। তাদের হাতে বন্দুক থাকতে পারে, টাকা থাকতে পারে, আমাদের হাতে thansar জোর থাকবে। Thansa আমাদের অস্ত্র। Ar thansa bai chwng tangnai. Chini Maharaja rokni agi silai patham kwrwi chini rai kwchak rai kosom chongrok twino thewi se ban swnamwi twino thei narwgwi ban sarogwi se nini phatarni sotrurok kochogwi thwiwi kaman kumun sek man tongo chini soinyorokni itihas. Abo wngkha chini thansani power. Tabuk chini bubagrani thani rang kwrwi mano, silai kwrwi mano. Kwrwi mano bubagrani nok kaham helicopter, media hai helicopter kai guri maya mano chini bubagra. Kintu bubagrani uklogo chwng jotono nwng ang thansa khlai tongkhai, chini a thansani shoktini thani Modi songni rang churma rwgwi ang kwmai thangnai. Bini bagwi takhukrok, ek bochor pore je juddo phainai, tini wansarok bo sakha, বাঙালিরাও তো বলছে, মনীষ বাবু, বাঙালি মনীষ বাবু বলছেন, তিপ্রা মথা ছাড়া কোনো উপায় নেই। বাইকা যাওয়ার কোনো রাস্তা নাই। কলকাতার ভাষা বলতে বলতে মনীষ বাবু কইছেন, গাড়ির মধ্যে কইছা, বাইকা যাওয়ার কোনো রাস্তা নাই। ত্রিপুরার সরকার যদি আইতে হয়, তিপ্রা মথার পথ ধইরেই আইতে হইব। হিসাব লবো। একদম khna totok Tipra Motha pot diyai aite hoibo hinwi sabai. Bini yak nai se ma tongra kha. O sorkar tubunani bagwi wansarok kobor wngthanai সবাই মুখ্যমন্ত্রীর দল। বিপ্লব বাবুকে আমি শ্রদ্ধা জানাই, মুখ্যমন্ত্রী হিসাবে ওনাকে আমার প্রণাম, আমার রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী হিসাবে ওনাকে আমি শ্রদ্ধা করি। কিন্তু রাজনীতি, সেখানে গঠনমূলক সমালোচনা আমাকে করতেই হবে। Ang kabo nini ama. Nwng phaima loge loge Madhab Bari guli khaikha. একটা লোক বিচার পাবে, একটা লোক বিচার পেয়েছে এই সরকারের কাছে, not even single বিচার। কিন্তু ADC chwng haphang achukmani pore ছয় জন guli nangjaknairokni bisingo পাঁচটা family o chwng chakri khai. Biswajit Debbarma, fireman, kasui lamao din dahare highway o buthar paijakha, kuno bichar wngkha, kintu Biswajit no muitu khai sudu Tipra Motha ebong Bubagrani bodol no tini Biswajit Debbarma thwiman salno rwgwi chwng bono muitu khai joto pok thanai khe. Tini bwtharjakha chini TSR khainairok kuno bichar manya. Takhukrok sei bichar phainai. Chwng gan rwchap mano, chwng lobwi mano, chini thinangno chwng welcome khai mano. Phainai, phainai o sal, kasanai, kasanai o sal, bichar mannai Tiprasarok. Chwng a justice, a bichar rwnani bagwino chini a last fight ni bagwi chwng tiyar khai tongo. Tini oro Monu Bongkul, Monu hai jaga rogo. Kokno khwnao Congress, omok, omok Tripura, omok Reang, omok somok thangwi jatiyo dol mankhe. Ei Sabrum rok jatiyo dol phai phai Tiprasa rokno kena bechani paijaknai phaljaknai manwi swnam khai. Erpore highway ni dukan sekjakha Tiprasa rok. Kolachora thangnaini khorok bwswk Tiprasa dukan tong. Monu bazar kwrwikha chini dokholo. Hablai chwngkhe bisingo tamo Mairachori. Ayang thangkha Kaladepa. Sub zonal, zonal office khaina jaga rutuklaio bolong to to kwrwikha. Tei saka Bangladesh o ma tlangnai chini zonal office, sub zonal office kwrwikha jatiyo dol imang. Bini bagwi tini oro ja takhuk chong phainai, bukhuk chong phainai no ang norokno paiphlaiya hambai rwo. Norok thansa o khorang yachagwi tini o jonosobha o phaikha. Ebong tini nongno nugwi ani biswas, agami 2023 ni chini je juddo wngnai, political juddo wngnai, a juddo Bubagrano kwplai wngwi bwchanai. Thinangni Greater Tipraland chwngno abo phunugwi rinai hai. Thansa tongdi, kwbangma chini manthai. Tipra Motha ADC haphango achukmani ulo buisao tamo wngkha, kwbangma samung khai se. Tini kwbangma samung choli tongo. ADC o kuno dino market stall tangjago, bini kuno kok kwrwi. Mini deep well kaimani kuno itihas kwrwi. Land irrigation ni kuno kok kwrwi. Tini Debojit no ang oro bono phunukha, tini no North Eastern Council o 47 koti prothom porjayo officially declare wngwi mano agami kichu din ni bising. Chini oro market, 25 ta market develop khainani bagwi 47 koti theke 57 koti ni proposal joma khlaikha. And I am sure Government of India will grant this money. And I tell you one more thing, tini oro phaite phaite no international kaisa bodol bai Government of India ebong ADC ni bisingo Memorandum of Understanding sign khaiwi Jadumoni Boro bini moddhosthota bai ekta chukti sakkor wngwi 200 crores already chwngno one time grant sanction khai rwkha Government of India. And in Agriculture Department chwng tabuk samung tangnai. Moso bilati kaijak, swtwi kaijaknai, haching kaijaknai, anaros kaijaknai, buy back wngnai, company phainai, mosolan factory khainai. Chini chaitok chwng thakya takhuk, chwng khlai tongle. Tarpore bo chini birodhi rok chwngno sao rang chao. 1 taka rang chamani jodi proman khai rwmankhai, chwng tini resignation rwnai hai se. Chini rang chanani kuno chwng uansukma se kwrwi hai. Chini teibo rang nango nong bagwi samung tangnani, nong bagwi sorok swnamnani, norok bagwi nok tang rwnani, norok kheto twi rwnani, bini bagwi chini hajar hajar koti taka rang nango. Chwng rajyo sorkar sao, kintu rajyo sorkar chini project rokno kola pata swnamwi achukwi toni hai. Kintu rajyo sorkar ni ei khomota no bo thangwi 2023 ni juddo jodi chwng thangwi achukwi mankhai, rajyo sorkar o achukmani 1 mas ni bisingo ADC ni cha manthai chwng chini yak bai nai. Ani khajani Tiprasa takhuk tei bukhuk songno ang sao, kwbang kok ang saglak, bwrwi rokni tok chopnani jora, waka darinani jora wng thangkha. Debojit bo ano jodi sakhai 2 ghonta complete nango, ang 2.5 ghonta age no phaikha. 2 ghonta age phai waisa buini traffic birok lai rwi aroni kok si manliya hai. Bini bagwi mo program bo late wng thangkha. Hai phano norok jotono chwng belai belai hambai yapharo. Thansa no chini power wngnai, o thansa ni mario Greater Tipraland manya sak chwng bubagrani bo chobao chwng logi ma thangnai tei kwbang kok saliya, jotono pai phaiya hambai rwui ani kok ang oro mwthak sini. Tipra Motha ayuk lokthok, Tipra dopha ayuk lokthok, bubagra ayuk lokthok. Hamjakma kese kereng wngwi sak saichung thwina naikha khoroksa sikla, patimung Bishalgarh bwkhakste khobjak Madhupur thana amchaini Kedepa amchaio. Hamjakmungni muani khwio kwlaiwi thwina naikha sikla khoroksa. Patikha Bishalgarh Madhupur Kedepa amchaio. Obo haino kok siljakha chwlani nukhungni bororok. Sawi mankha thangnai sal kisa swkang bisi 16 umor sokjakya bwrwi bai hamjak laiwi Chennai-o kharwi thangkha bisi 21 umorni sikla mung Rashid Miya nok Kedepa amchaio. Yagulo bwrwi nukhungni bororok umor sokjakya bwrwino khogwi twlango hwnwi Bishalgarh bwrwi thanao kok silchamung rwkha. Kok silchamung manwi police chaitokmani yagulo phatar hasteni bwrwi bai chwlano romwi tubukha tei bwrwino nukhungni yago yaphar rwkha. Sawi mankha sal kolok romwino umor sokjakya bwrwi bai Rofik Miyani hamjakmung halok tonglaio tei hamjakgwino chwlano yak romwi kharwi thangkha. Rofik Miyani nukhungni borokni kok silchamung wngkha, bwrwi umor sogwi thangkha khe hoda raida rwgwino kai rwnai, phiyaba yagulo bwrwini nukhungni borok kok phirwi thangkha. Abo baino kwrak salni phungni damchisao sakni nogono bithi chawi thwi naikha sikla. Nukhungni borok nugwi dodoro dodoro Bishalgarh hospital-o twlangwi thangkha. Barjao tongnai sak nainai tal juda nugwi Hapania sakham nogo refer khlai rwkha. Patimano twiwi nukhungo ka koko wnglaijak tabuk. বাবা, না শরীর শেষ মাইয়া বাগাই নিয়ে গেছিল, বাবা, মাইয়া গেছিল গা চেন্নাই। চেন্নাই থেকে পরশু দিন 3টার সময় আনছে। আইনা থানাতে তারা লইয়া গেছে গা। নিয়ে আছে তারা আমার বলারে, নিয়ে যায় মাইয়া বলা মিস করে গেছে। আপনার ছেলের নাম কি? আমার ছেলের নাম রফিক মিয়া, ও বাবা। আচ্ছা, আজকে কি হয়েছে? আজকে বিষ খাইয়া লাইছে, ও বাবা, ও। চরিলাম থেকে যে মায়াটা আনছে, এই মেয়েটার কি মেয়ের বাড়ি নিছে গা তারা? ও, তারা থানার থেকে লই আনতে কই আনছে, তারা থানার থেকে সামাজিক কইরা দিব। কইয়া তারা লইয়া গেছে, ও বাবা। চরিলামের জয়দলের মাইয়া, ও বাবা, ও বাবা। আপনার ছেলের নাম কি? আমার ছেলের নাম রোহিত মিয়া। আপনার কি হয়? আমার ছেলে। বাড়ি কোন জায়গাত আপনাদের? আমার বাড়ি কামতনা। আপনার ছেলে কি করে? আমার ছেলে চেন্নাই কোম্পানি থাকে। চেন্নাই থেকে কবে আইছে মেয়েটারে নিয়ে? 17 তারিখ আইছে, 17 তারিখ আইছে, 17 তারিখে লইয়া গেছে আবার। 23 তারিখ আইছে আবার ফিরে, আবার তারা আনছে ফোন কইরা। ও মেয়েটারে কি ভালোবাসতো নাকি? ভালোবাসতো, মেয়েরে ভালোবাসে গেছে। ও দাদা, আমার কাকাতো ভাই আর কি, আমি সকালবেলা বাজারে আইছি, আওয়ার পর আমার মেয়ে আমারে ফোন করছে, ফোন করে আমার মেয়ে কান্দাছে, বলে, "রফিক কাকা বিষ খাই লাইছে, তাড়াতাড়ি একটা গাড়ি নিয়ে আইও।" কি কারণে খাইছে বিষটা? কারণে খাইছে, আজকে পরশু দিনকা, আজকে 5-7 দিন হইব। হে একটা মেয়ে নিয়ে চরিলামতে চেন্নাই গেছিল গা। হ্যাঁ। এরপরে থানার ম্যাডাম সহকারে কথা কইছিল আছে না, মেয়েরে ছেলেরে বাড়িতে আনা হয়েছে, আনা হয়েছে তো মেয়ের বাড়িত মেয়েরে দিছে আর ছেলের বাড়িত ছেলেরে দিছে। ম্যাডাম কইছে যে তারা যদি, মেয়ে যদি রাজি থাকে বলে কয় যে হ, মেয়ে হের ভাত খাইব, তারা দুজনরে তারা সামাজিকভাবে মিলাই দিব। তারা মিলাই দিতে গিয়ে তারা ছেলে বাড়িত আওয়ার পরে তারারে কি করছে, মেয়ের বাড়িত মেয়েরে দিছে, ছেলের বাড়িত ছেলেরে দিছে। তারপরে ছেলেরে কেউ এমন কোনো একটা সান্ত্বনা দিছে না যে, "আচ্ছা, তুই কোনো চিন্তা করিস না, আমরা আছি", এমন কোনো কেউ কথা কইছে না। আজকে সকালবেলা হ্যাঁ, এটা নিয়ে চিন্তিত থাকার কারণে আজকে বিষ খেয়ে নিছে, বিষ খেয়ে হের মারে কইতাছে যে, "মা, তুমি আমার মাফ করে দিও।" আচ্ছা। কোন জায়গাতে বাড়ি? এটা বাড়ি হইছে, হের বাড়ি হইছে কোয়েডাবা, মেয়ের বাড়ি চরিলাম। ছেলের নাম কি? ছেলের নাম রফিক মিয়া। ওর বাবার নাম? বাবার নাম আলী আরশোক। যে মেয়েটা নিছে, এই মেয়েটা কি নাবালক ছিল না? নাবালক, নাবালক, 16 প্লাস। মেয়েটার বয়স? আর ছেলের বয়স? ছেলের বয়স প্রায় 21, 20-21। আচ্ছা। Je rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nokrogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Je rok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikoma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikomao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Republic Day salni salsani swkang phungo Teliamura amchaio khoroksa SPO thutani thwikha. Republic Day salni salsa swkang phungo Teliamura thana khobjak Hawaibari Nagapoyan amchaini SPO camp-o sak baithangni thuyamo thwi tongma jorao bini langma chokha. Mung Nondo Kumar Debbarma, umor bisi 80, nok Teliamura thana khobjak Twikorma amchaio. Patimungo saimankha SPO Jowan Nondo Kumar Debbarma thangnai salrokni hai kheno sakni khlai tei khaiwi thangnai tangsal horo sakni nogono thuyamo thumani, phiyaba tini kwraksal phung damsisa hai lai thang phano thuma sijaya wngwi achomsa kubuni SPO rok khachungwi yang ayang nuhun laiwi nailaikhe nukha langma chojak. Logi logino koktwmani Teliamura thana khobjak Hawaibari SPO camp o sokphaikha Teliamurani SDPO Sonacharan Jamatia khobwi Teliamura thanani OC Narok Gopal Deb tei thanani naimwthangrok. Aboni logi phai sokphaikha DCM Debopriya Das khobwi kubuni haphangni adongrok. Yagulo mangkwthwi Teliamura bwkhakse sakhamnogo twlangjakha postmortem ni bagwi. Postmortem paimani ulo mangkwthwi nukhungni yago yapharjaknai. কি হয়েছে এরকম একটা ঘটনা? না, আজকে সকালে খবর পেল যে এই থানার আন্ডারে এই হাওয়াইবাড়ি এসপিও ক্যাম্পে একজন এসপিওর নাম হচ্ছে নন্দ দেববর্মা, বয়স 50 হবে। এই মৃত অবস্থায় সকালে পাওয়া গেছে। তার ব্যারেকের মধ্যে তার বিছানাতে মৃত অবস্থায় পাওয়া গেছে। খবর পাওয়ার সঙ্গে সঙ্গে আমরা ডিসিএমও এলো। এখন আমরা ইনকোয়েস্ট করে তো কি মনে হচ্ছে এটা? সেটা ইনকোয়েস্ট বা পিএম এর পোস্টমর্টম করার পরে ক্লিয়ার জানা যাবে। তবে আরও যারা কর্মী আসলো, তারা বলেছিল কিছু জ্বর আছে, কালকে রাত্রে জ্বর অসুস্থ আছে এবং আজকে সকালেও কথাবার্তা বলেছিল, কিন্তু পরে দেখি বিছানাতেই মৃত অবস্থায় পাওয়া গেছে। তো ওনার বাড়ি কোনখানে? বাড়ি পি কর্মা, তেলিয়ামুড়া পিএসের আন্ডারে P Karma. Thank you. খুব শরীরটা একটু একটু খারাপ, জ্বর, হালকা জ্বর উঠে ছাড়ে, এরকমই চলছে। তো আজকে সকালবেলা বিমল সঙ্গে ও কথাও বলেছে। কথা বলে যে যখন আনুমানিক 6:30, 6:45 হবে, টাইমটা ঠিক করে বলতে পারছি না, তো কথাও বলেছে। তখন ওরা রান্না বান্না করছে এই কিচেন রুমের ভিতরে, তো ওকে বলেছে, "ও তুই খাবি না?" তখন বলছে, "হ্যাঁ, আমি খাবো একটু পরে, ঘুমের থেকে উঠে।" তখন ওরা রান্না বান্না চলছে, আর আমি তো এই ব্যারাকে থাকি না, আমি অন্য ব্যারাকে থাকি। তখন যখন ও গেল, প্রত্যক্ষ, যে সময় বিময় জমাতিয়া রান্না বান্না করে, তারা সবাই খাওয়া দাওয়া করলো। তো বিময় জমাতিয়া এসে ওকে ডাকতেছে, "ভাই, তুই উঠ, খাওয়া দাওয়া করবি একসঙ্গে, চল।" উঠতেছে না। তখন ওদের যে অন্যরাও দেখছে, বাকি যারা যারা আছেন, বিময় জমাতিয়া সবাই আসলো, যারা এসপিওরা আছে, তখন তার আগে আমারে খবর দিল যে, "দাদা, ও তো এমনভাবে উঠতেছে না, তাহলে কি করব?" তখন আমিও এসে দেখলাম, ওকে উঠানোর চেষ্টা করলাম, চেষ্টা করে দেখি ও উঠেইনি। তখন আমরা বুঝতে পারলাম এর কোনো কিছু হয়েছে, যেহেতু ঘুম থেকে জাগানোর চেষ্টা করতেছি, ঘুমের থেকে উঠতে পারতেছে না। তখন তার এই অবস্থা দেখে আমরা পিএসএ খবর দিই, বিভিন্ন অফিসার টফিসারদের খবর দিই, এসে আমরা মৃত্যু সংবাদ নিশ্চিন্ত হইতে পারি। তখন তাদের বাড়িঘরেরও খবর দিই, তারাও এসে মৃতদেহ প্রত্যক্ষ করে বিছানায়। এই তার যে মানে জ্বর বা সর্দি কাশি ছিল, তাকে কি ডাক্তার দেখানো হয়েছিল? হ্যাঁ, ওকে ওষুধ দেখানো হচ্ছে, ওষুধ খাওয়ানো হচ্ছে। পরিবারের লোকের তো অভিযোগ যে ওকে চিকিৎসার জন্য না, ওকে তো আমরা পাঠাচ্ছি, ও যায় না। আমরা তো পাঠিয়ে দিই। দেখুন, এখান থেকে আমরা ওর দুদিন পরে পরে বাড়িতে যাওয়ার সুযোগ আছে। ও কি কোভিড ভ্যাকসিন নিয়েছিল? হ্যাঁ, ও আগের কোভিড ভ্যাকসিনগুলো পুরাটাই নিয়েছে। তো আপনি, আপনার নাম? আমার নাম বর্ণেন্দু ভট্টাচার্য। এই ক্যাম্পের কি আপনি? In charge. Kaisa belaino uanamasingcha patimung patikha Ambasa Naimwthangni MT section o. Kaisa belaino uanamasingcha patimung pati thangkha Ambasa Naimwthangni MT section o. Ambasa Johor Nogoro tongma Dolai Naimwthang Naikhorni MT section o khungsa malkhung jai khlaijagwi tongmani. Dolai Hangkhorni barjao tongnai SPO Sukesh Malakar Dolai Hangkhor Naimwthangni khungsa malkhung swnamwi tongmani. Malkhung tolao habwi malkhung swnamwi tongmani Sukesh a jorao no achomsa malkhungo thepajak je achomsa slip wngwi malkhung saka Sukeshni khaklabo kwlai thangkha. Haini bai belai khe sak dukhu mankha, logi logi no bono Dolai Hangkhor sakhamnogo twlangjakmani, phiyaba sakhamnokni barjao tongnai saknainairok bini langmano mwthangwi narwkmanliya. Saimankha SPO Sukesh Malakarni nok Kamalpur bwkhakste khopjak Halhali amchaini 40 phuti amchaio. কিতা শুনছেন? আমি আর একটা বিষয় রাখলে আমি শব্দ পাই, এনে দূরে আর কোন দিকে গেছি। কিতা দেখছেন আইয়া? ও গাড়ি নিয়ে আইতাছে, তার গাড়ি তুললা। মানে গাড়ি নিচে পড়ছিল নি? না, এটাও আমি দেখতে পারতাম না, আমি দেখছি না, সত্যি কথা। আমি গাড়ি দূরে বাইরে আসতে তো গাড়ি কন্ট্রোল গাড়িটা কাজ করতেছে। হ্যাঁ, হ্যাঁ। আচ্ছা, এরপরে? ওই একটা ট্যাঙ্কির থেকে একটা পাইপ উঠে, এটা লিক না কিতা। আচ্ছা। কইছে গাড়ি স্টার্ট দে। গাড়ি নিয়া তাইন বের করে একটা বের করে। হ্যাঁ। ওই স্টার্ট দিয়ে তাইন গ্যাস লিক করছে। লিক করে চাকাটা বাড়ি হইয়া লগে লগেই আমরা সবাই গিয়ে আবার গাড়ি থাকতেছি। মানে কিভাবে, মানে তাইন পড়ছে, নিচে পড়ছিল? না, নিচে ঘুমাইয়া চেক করতেছে না। আচ্ছা। তারপরে স্টার্ট দাও। আপনারা কি করছেন? আমারে আবার কইছে স্টার্ট দাও। আচ্ছা। তাইন আবার গাড়ি ব্রেকের কাজ টাজ করে নিয়া রাখে। গিয়া স্টার্ট দিছে যে, গ্যাস লিক করে ফিরা, চাকাটা ফুট করে বাড়ি লাগছে, বাড়ি লাগানোর পরে সবাই দৌড়ে গেছে। আচ্ছা, আচ্ছা। মানে আমি আর গাড়ি ঢুকছি না। আচ্ছা। ওই এদিকে আর গাড়ির ইঞ্জিনের কাজ করতেছে, পাবলিক মেকানিকও আছে, সবাই ধাক্কা এসে গিয়া লগে লগে বের করে দিলেন। তারা তো হইলো মেকানিক কাজ করতেছে গাড়ি, আমরা অফিসে কাজ করতেছি, গাড়ি একটা আওয়াজ হয়ে যায়, গাড়ি দাঁড়া করে লই, তো কাজ করতেছে যে গাড়ির ড্রাইভার আছে সঙ্গে, আওয়াজ হতে দিছি, চাক্কা নিছে না, সাইডে নিচে বইয়া কাজ করতেছে যে, আর বাকিরা কি হইছে? নিচেই আছলো তাই, জ্যাক লাগাই কাজ করতেছে। জ্যাক লাগাই আছলো। এটা আমরা তো অনেক করছি, তারা তো কাজ করতেছে, মেকানিক, আমরা তো অফিসিয়াল কাজ করতেছে। এই দুই বাকিটা তো কোথায় নাই। এরপরে আপনারা কি করছেন? নিয়ে বসে আগে। অনেক কি হয়েছে? ওখানে তো ডাক্তার তো কিছু দিছে না। আচ্ছা, আচ্ছা। হ্যাঁ। Hapangni nok nahana hinkhe khok thamchisai rang ma gosinai hai khe ba ma tuknai hinwi kok saka hapangni field worker Himali Debbarma. Hapangni nok naharna hinkhe khok thamchisai rang gus haya khe ba bukhugo ma tuknai haya khe nok manya hinwi samani Sericulture Cluster habanoni field worker Himali Debbarma. Omo hai kok sama bai tini bini sakao Bisramganj thana khobjak Jampuijala RD block ni Pramod Nagar Village Committee amchaini 4 nong ward ni khoroknwi bukhuk kok silchakha mung Alekha Begum tei Piyali Debbarma. কিতা হইছে দিদি আপনারা ঘরে? আমরারে ঘর দেওয়ানোর কথা, তে ঘর দিছে না, কইছে কাগজ তো দিতাম, কাগজ তো লগে, এরপরে কইছে টাকা দিতাম, টাকা দিছে না, কাগজ তো জমা দিছি। আমারে ফোন করে না, আমি ফোন করে না, হে কইছে কয় বিলকিসের বাড়িত না দিয়ে। তে আমি রেশন কার্ড, আধার card, I card, দুই কপি ছবি বিলকিসের বাড়ি দিয়েছি। দিয়ে এরপরে পাঠাইছি, পরে এই কয়েকদিন আগে বিশ্রামগঞ্জ মিটিং গেছে সেরিকালচার, তারপর আমারে শোনাইছে না, আমি মানুষের কাছে শুনে গেছি, লকডাউন করে সেটা তাড়াতাড়ি সবাই বিদায় করে দিছে। মিটিংয়ে ঢুকতে পারছে না। এরপরে এনো বিলকিসের বাড়িত মিটিং হইছে, এবার তারা আমরারে ডাকাইছে না, তারা তারা মিলে মিটিং করছে, ঘর ভাগ করছে। এটা কি সেরিকালচার থেকে ঘর পাইছে? সেরিকালচার থেকে। যারা তুত চাষি, আপনারা কি তুত চাষ করে? হ্যাঁ, তুত চাষি। আচ্ছা, তো এরপর কি কইছে? এরপরে তো হিমালয় দিদি, এরপরে হিমালয় দিদিমণির লগে আমার কোনো কথা নাই। কি দিদিমণি? হিমালয় দিদিমণি দেববর্মা, হিমালয় দেববর্মা। কি তাইনের কি তাইনে সেরিকালচারের। সেরিকালচারে কি পদে আছে? বিশ্রামগঞ্জ সেরিকালচারে চাকরি করে। আচ্ছা, তাইনে কিতা চাইছে আপনার কাছে? এরপরে কয়, টাকা দেওয়া লাগবো 30,000 টাকা, নাহলে ঘর দিত না। এরপরে কালকে আমি বিশ্রামগঞ্জ অফিসে তারা আওয়ানোর আগে গেলাম, তারা তো অফিস কাছারি 12টা 11টার দিকে আইয়ে, আমি 10টার লগে লগে গেছি। যাওয়ানোর সময় তাইন এসে লেফটিন করতে গেছে, আমি দাঁড়ায় রইছি। এরপরে আমি বললাম, "ম্যাডাম, আমি তো আপনার কাছে আইছি, আমার একটু খাতাটা দেখান।" "তোমার সাথে কোনো কথা নাই, আমারে জ্বালাইলে যাও, চলো পঞ্চায়েত, তুমি যাইলে যাও পঞ্চায়েত।" আমি কি পঞ্চায়েতে ডরাই নি? কই সেটা পঞ্চায়েতে যাইলে তো আর ভালো হইছে, আমি তো ডরাই না। এরপরে আমি আরেকজন স্যারের লগে কথা কইলাম, কথা টথা কইয়া এরপরে আমি আইছি, আইয়া আমিও পঞ্চায়েতে গেছি, আই দি সব মহিলা তেনে ঢায়া গুলাই লিছে। গুলাই লিছে, তারার লগে, হ্যাঁ, তারা মিটিং করে তারার লগে কথা কইতেছে। পরে আমারে তো অফিসে কইছে, আর কোনো কইছে না, ডাকছে না। পরে আমি চেতে উঠছি যে তুমি এরুম এরুম করলা, আমি যে অফিসে গেলাম, আমি তোমার সেরিকালচার, আমরারে দিয়া তোমার চার কি, আমরা যদি তুত চাষ না করি, তাহলে তোমরা চার কি কি করে করবা? তাহলে তুমি যে, আমি যখন পঞ্চায়েতে আইছি, সরকারি আমার জিজ্ঞাসা লাগবো, তুমি কি লাগি আইছো? তাহলে আমি বিশ্ব ব্যাংকে কম সরকারি যখন পঞ্চায়েতে ফালতে পারতে পারবো নি? পারতে তাহলে তুমি কিরে কাজটা করলা? আমার রাগ হইছে, হেন তুমি কিরে আমার লগে কথা কইছো না? ওই আমি এনো সেতে রেতে এরপরে অনেক কিছু কইছি। তো পরে মানে তাইনে সেরিকালচার থেকে আপনার নামে ঘর স্যাংশন আছে, তাইনে কইছে 30,000 টাকা দেওয়ান লাগবো। হ্যাঁ। ঘুষ চাইছে আপনার কাছে? হ্যাঁ। ঘুষ দিলে কি পাইবো তে? হ্যাঁ, এদিন কথা, এদিন ঘর পাইবো। এরপরে তাইনের নামটা কি? হিমালি দেববর্মা? হিমালি দেববর্মা। কোন জায়গাতে চাকরি করে? বিশ্রামগঞ্জ সেরিকালচার। আপনারা তুত চাষ করেন? আমরা তুত চাষ। আপনার নামটা? আমার নাম আলেখা বেগম। আপনার নাম? আমার নাম বিয়ালি দেববর্মা। কি? বিয়ালি দেববর্মা। বিয়ালি দেববর্মা। হ্যাঁ। আপনারা তুত চাষ করেন? হ্যাঁ। তাহলে আপনাদের বক্তব্য তাইনে সরকারি চাকরি কইরা এই ঘুষ চাইছে দিকা, ঘুষ দিতেন পারছেন না দিকা ঘর দিছেন আপনারারে। হ্যাঁ। তাই আমি কাকে কইছি, আমি সামনে টামনে তাই না তুলে তুলে দেম তোমারে। বক্তব্য মানে যারা তুত চাষ না করে তারাও পাইলাইছে ঘর। মনে করেন, পাইছে যে আজকে আমি একটা সরকারি তুত চাষির ঘর পাইলাম, পাইসে বাগানটা কাটতে নিলাম বা পারলাম না, এরপরে তো আমার নামটা খেতাত রয়েছে, ওই হে মানুষে বিরা পায়। হ্যাঁ। তুত চাষ করে না, তারা পায় ঘর। তারাও পায়। আর আমরা তুত চাষ করে পাইছেন না। না। এরপরে উল্টা আবার গুছাইছে। এরপরে কালকে আমি কোন এই মানুষে ঘর পাইছে, আমার হিংসা লাগছে। একটা গাছ কাটছি না, এখনো গাছ আছে। আমার তো এরকম কয়জন পাইছেন না আপনারা আরো? আপনারা তো গুছাইছে। আমরা এগুলো তো আচ্ছা, আপনিও ঘর পাইছেন না? না। তে তারা কি কইছে হিমালি দেববর্মা যে ফিল্ড অফিসার সেরিকালচারের? তারা কইছে কো, এবার পাইতো না, আগামীতে দিয়ে এলাম, এবার গুছাইছে? হ, আমার হ, হ, গুছাইছে, হ। তা আপনি ঘুষ দিতেন পারছেন না দেখে? কইতে আমি, আমার হাতে টেকা থাকলে তারা ঘুষ দিতা। এমনি গরিব মানুষ, কাম কাজ করলে খাওয়ান লাগে। তুত চাষ করেন তো আপনি? হ, হ। তাহলে তুতের বেনিফিশিয়ারি আপনারা না? হ। আপনার এই জায়গাটা কিতা? নামটা কিতা? এই প্রমোদনগর। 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 প্রমোদনগর, 4 নম্বর ওয়ার্ড, মুসলিম পাড়া, ইয়া, ফেতুমপাড়া। ইয়া, ফেতুমপাড়া। ফেতুমপাড়া। হ্যাঁ। এটা কোন ব্লক? জম্পুই ব্লক। জম্পুই ব্লক। তো এখন আপনারা কি চাইতেছেন? আমরা এখন ঘর চাইতেছি, হ্যাঁ। সবসময় তুত চাষ করেন না? হ্যাঁ, হ্যাঁ। তো আপনারা বড় অফিসাররে জানাইছেন নি যে তাই যে ঘুষ চাইছে হিমালি দেববর্মা? বড় অফিসাররে জানাইছি না, কালকে গেছি অফিসে তো। পাইছেন না? পাইছে না, সবসময় আয় না, তারা বেশি কাজ লাগলে আইয়ে। তো কালকে পাইছি না। এরপরে কয়েকজন, মনে করেন, এনে যাইলে তো কত রকমের মানুষ আছে না, জিজ্ঞেসে যে আমি যে গুড়ি চাষ করি, আপনারা দেখছেন না আমার গুড়ি অফিস আইতে? দেখছি, তোমার তো এর এই কিস্তি দেখছি না, এই কিস্তি তো আমি পালতাম পারছি না, অসুবিধা আসলো, তাহলে আমরা দেখিনি। অসুখ বিসুখ আছে, হো। Kokborok koktwma amsano uli Kokborok koktwma nainani bagwi joy nainani swrang jadi. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampao no. Nogo tongtwi twino, haba nogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Je rok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking. Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001. Kokduk number 8575103002/8258037592. Email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano.